Oke, halo semuanya. Balik lagi ya guys ya di channel YouTube Saiful Official. Nah, di video kali ini aku bakal bikin alat-alat yang sangat bermanfaat sekali buat kehidupan kalian tentunya. Tapi sebelum videonya buatkan baru gabung jangan lupa ya guys ya, klik dulu tombol subscribe-nya dan juga tombol loncengnya agar kalian selalu update video terbaru dari saya. Oke. Nah, untuk bahan-bahan sendiri kita membutuhkan tali ya guys ya kalau bisa menggunakan tali kenur ya guys ya nah di sini saya menggunakan benang nilon dan juga di sini ada klem ya guys ya ini adalah klem kabel ini adalah klem atau untuk mengunci kabel ya guys ya seperti ini lihat nah mantap sekali ini saya menggunakan ukuran yang paling kecil ya guys ya ukuran 6 nah buat kalian bisa menggunakan yang agak gede sedikit boleh gitu yang sama juga kecil segini nggak apa-apa juga ya guys ya kita memerlukan beberapa dari klaim-klaim ini coy dan juga satu buah botol mineral ya guys ya berisi air nah langkah selanjutnya adalah menempelkan klaim-klaim tadi di pintu rumah kalian ya guys ya di sini saya menggunakan kurang lebih tiga atau empat ya guys ya jadi kita tempel di bagian ujung pintu satu di pintunya ya guys ya Lalu di tiangnya di bagian atas satu Di tengah dan di sebelah kanan pojok cuy Yang dekat tengsel Nah seperti ini ya guys ya Kalian bisa menggunakan 4 atau lebih ya guys ya Biar lebih kuat dan lebih paten di sini saya hanya menggunakan beberapa saja ya guys ya Nah setelah itu kita masukkan benang yang tadi sudah kita siapkan Kalau bisa benang kenur ya guys ya Agar lebih licin cuy Nah lalu ujungnya kita ikat ya guys ya Di klaim yang paling ujung tadi cuy Nah setelah itu kita potong di bagian dekat engsel ini ya guys ya talinya ya guys ya Lalu kita tambah beban menggunakan botol mineral yang ada airnya tadi ya guys ya Nah jadi kita tempel kita ikat di sini ya guys ya botol mineral yang tadi ya guys ya Nah seperti ini kita ikat di sini sekuat mungkin ya guys ya sepaten mungkin biar hasilnya maksimal Nah, kurang lebih seperti ini gambarannya, guys. Ya, jadi kita tempel di sini. Lihat ada talinya yang udah diikat di bagian ujungnya, lalu nyambung sampai ke sini, cuy. Dan di sini ada pemberatnya, ya, guys. Ya, ini adalah alat untuk penutup pintu otomatis, ya, guys. Ya, jadi pintu rumah kalian bisa tertutup sendiri, guys, ya, seperti ini, cuy. Ya, otomatis, wadah mantap, canggih banget.